La puta madre, qué sueño de mierda, casi me cago los pantalones. ¿Qué pasó? ¿Qué soñaste? Soñé que YouTube cerraba la cuenta de Todos por Nada y todos los loquenderos, vídeos y demás se perdían para siempre. ¿Qué sueño de mierda? Por cierto, ¿qué haces acá? ¿No te acuerdas que me invitaste para hacer un video de las fobias? Parece que estuviste mucho tiempo sin hacer nada útil y se te olvidó. Tienes razón, y lo de estar al pedo métetelo en el orto, y empecemos con el puto video de una vez. Supongo que primero los saludo a todos. Bueno, ya está, la primera fobia es ablutofobia, el miedo a lavarse o bañarse, qué asco. Aeronausifobia, miedo a vomitar, pues una solución, no tomen tanto. Alectorofobia, miedo a los pollos. Sin comentarios. Amatofobia, miedo al polvo. Ese polvo no, este polvo me refería, y díganle no a las drogas. Apotemnofobia, miedo a las personas con amputaciones. Aurofobia, miedo a las flautas. ¿Qué carajo? En fin, sigamos. Aurofobia, miedo al oro, esta sí es una fobia horrible. Aurorafobia, miedo a las auroras, no sé cómo la gente puede tenerle miedo a este gran fenómeno. Bibliofobia, miedo a los libros, este pueden usarlo como excusa para no hacer su tarea. Caliginefobia, miedo a las mujeres hermosas, pobre tipo del que sufra esto. Carnofobia, miedo a la carne. Chektofobia, miedo al pelo. Cholofobia, miedo a bailar. Prometofobia, miedo al dinero. Promofobia, miedo a los colores. Cibofobia, miedo al alimento. Didascalinofobia, miedo a ir a la escuela. Diclofobia, miedo a la visión doble. Dipsofobia, miedo a beber. Disabiliofobia, miedo a desnudarse delante de alguien. Dromofobia, miedo a las calles y los paseos. Eclesiofobia, miedo a la iglesia. Yo tengo de eso, eisoptrofobia, miedo a los espejos o de verse en un espejo. Eleuterofobia, miedo a la libertad. Elurofobia, miedo a los gatos. Enosiofobia, miedo a confiar un pecado imperdonable a la crítica. Entomofobia, miedo a los insectos. Eosofobia, miedo al amanecer. Epistemofobia, miedo al conocimiento. Ergofobia, miedo al trabajo. Erotofobia, miedo al sexo o a las preguntas sexuales. Eurofobia, miedo a las buenas noticias. Eurotofobia, miedo a los orgasmos femeninos. Frigofobia, miedo a las cosas frías. Heliofobia, miedo a la risa. Genufobia, miedo a las rodillas, esta no me la puedo tomar en serio. Gepirofobia, miedo a los puentes. Gerontofobia, miedo a los viejos. Grafofobia, miedo a escribir. Ginefobia, miedo a las mujeres. Adefobia, miedo al infierno. Agiofobia, miedo a las cosas santas. Apefobia, miedo al tacto. Edofobia, miedo al placer. Heliofobia, miedo al sol. Hemofobia, miedo a la sangre. Herpetofobia, miedo a los reptiles. Heterofobia, miedo al sexo opuesto. Hierofobia, miedo a los sacerdotes. Omislofobia, miedo a la niebla. Omilofobia, miedo a los sermones. Omislofobia, miedo a los hombres. Homofobia, miedo a los homosexuales o convertirse en uno. Hidrofobia, miedo al agua, también es una definición de la rabia. Higrofobia, miedo a los líquidos o la humedad. Hilefobia, miedo al materialismo. Hilofobia, miedo al bosque. Hipeniofobia, miedo a la responsabilidad. Hipnofobia, miedo al sueño o a ser hipnotizado. Ipsofobia, miedo a las alturas. Iatrofobia, miedo al doctor. Ichtiofobia, miedo al pescado. Ideofobia, miedo a las ideas. Idingofobia, miedo a mirar abajo. Iofobia, miedo al veneno. Itipallofobia, miedo a lo que piensen los demás por tener su pene erguido. Cainofobia, miedo a cualquier cosa nueva. Cacarrapiofobia, miedo a la derrota. Catagelofobia, miedo al ridículo. Kenofobia, miedo a los espacios vacíos. Cosmicofobia, miedo a los fenómenos cósmicos. Hipofobia, miedo a inclinarse. Lachanofobia, miedo a los vehículos. Copofobia, miedo a la fatiga. Laliofobia, miedo a hacer un discurso. Leucofobia, miedo al color blanco. Levofobia, miedo al lado izquierdo del cuerpo. Logiofobia, miedo al parto. Ligofobia, miedo a la oscuridad.
Lisofobia. Miedo a enojarse. Macrofobia. Miedo a las esperas largas. Mageirocofobia. Miedo a cocinar. Maniafobia. Miedo a la locura. Megmalacufobia. Miedo a perder una erección. Megortofobia. Miedo a un pene erguido. Megalofobia. Miedo a cosas grandes. Melisofobia. Miedo a las abejas. Melanofobia. Miedo al color negro. Melofobia. Miedo u odio a la música. Menofobia. Miedo a la menstruación. Meritofobia. Miedo a la limitación. Metatesiofobia. Miedo a los cambios. Metifobia. Miedo al alcohol. Metrofobia. Miedo u odio a la poesía. Microbiofobia. Miedo a los microbios. Microfobia. Miedo a las cosas pequeñas. Misofobia. Miedo a la contaminación con la suciedad y gérmenes. Monofobia. Miedo a la soledad o de estar solo. Mirmecofobia. Miedo a las hormigas. Necrofobia. Miedo a la muerte o a las cosas muertas. Nepofobia. Miedo a las nubes. Noctifobia. Miedo a la noche. Nomatofobia. Miedo a los nombres. Nosocomefobia. Miedo a los hospitales. Onostrofobia. Miedo a volver a casa. Numerofobia. Miedo a los números. Odesofobia. Miedo a aumentar de peso. Ochlofobia. Miedo a las muchedumbres o multitudes. Odontofobia. Miedo al dentista. Odinofobia. Miedo al dolor. Oenofobia. Miedo a los vinos. Olfactofobia. Miedo a los olores. Ombrofobia. Miedo a la lluvia. Oneirofobia. Miedo a los sueños. Opidiofobia. Miedo a las serpientes. Oftalmofobia. Miedo a ser mirado fijamente. Optofobia. Miedo a abrir los ojos. Ornitofobia. Miedo a los pájaros. Ostraconofobia. Miedo al sufrimiento y la enfermedad. Panofobia. Miedo a todo, que cagada. Papirofobia. Miedo al papel. Paralipofobia. Miedo a descuidar una responsabilidad. Parafobia. Miedo a la perversión sexual. Paraskevedecatriafobia. Miedo a los martes 13. Partenofobia. Miedo a las vírgenes o muchachas jóvenes. Patroiofobia. Miedo a la herencia. Pediculofobia. Miedo a los piojos. Pediofobia. Miedo a las muñecas. Pedofobia. Miedo a los niños. Peladofobia. Miedo a la gente calva. Peterafobia. Miedo a la suegra. XD. Fagofobia. Miedo a tragar. Farmacofobia. Miedo a las medicinas. Fansmofobia. Miedo a los fantasmas. Filemafobia. Miedo a besarse. Filofobia. Miedo a enamorarse. Filosofobia. Miedo a la filosofía. Fonofobia. Miedo a los ruidos o voces de su interior. Foronemofobia. Miedo a la tuberculosis. Plutofobia. Miedo a la abundancia. Politocofobia. Miedo a los políticos. Polifobia. Miedo a muchas cosas. Potamofobia. Miedo a los ríos. Prosofobia. Miedo al progreso. Sellismofobia. Miedo al tartamudeo. Sistrofobia. Miedo a la mente. Teromeranofobia. Miedo al vuelo. Teronofobia. Miedo al cosquilleo por las plumas. Pirexiofobia. Miedo a las alucinaciones de la fiebre. Pirofobia. Miedo al fuego. Ritifobia. Miedo a las arrugas. Satanofobia. Miedo a Satán. Esciofobia. Miedo a las sombras. Siderodromofobia. Miedo a los trenes. Sederofobia. Miedo a las estrellas. Sociofobia. Miedo a la sociedad. Soteriofobia. Miedo a la dependencia de otras personas. Espacefobia. Miedo a los espacios exteriores. Estasibasifobia. Miedo a estar parado. Estenofobia. Miedo a los lugares estrechos. Singenesofobia. Miedo a los parientes. Estaurofobia. Miedo a las cruces. Tachofobia. Miedo a la velocidad. Tapefobia. Miedo a ser enterrado vivo. Telefonofobia. Miedo a los teléfonos. Textofobia. Miedo a algunas telas. Tasofobia. Miedo a sentarse. Talasofobia. Miedo al mar. Tanatofobia. Miedo a morir. Teatrofobia. Miedo al teatro. Teologicofobia. Miedo a la teología. Teofobia. Miedo a los dioses o la religión. Termofobia. Miedo al calor. Traumatofobia. Miedo a las lesiones. Tropofobia. Miedo a mover o cambiar. Tripanofobia. Miedo a las inyecciones. Vestifobia. Miedo a la ropa.
Wicafobia, miedo a las brujas. Xantofobia, miedo al color amarillo. Xenofobia, miedo a los extranjeros. Xerofobia, miedo a la sequedad. Xilofobia, miedo a los objetos de madera. Celofobia, miedo a los celos. Cemifobia, miedo a los topos. Espero que les haya gustado. Bueno, eso es todo. Yo y Dan y los saludamos, y espero que tengan suerte.